Сарсыардаҥы күн мин хоспор түспүтэ Ол сырдык кырас уоттан уһукта биэрбитим Ороммор олорон харахпын симпитим Ол дьикти кэрэ түүлү мин көрдүү сатыыбын Бу хантан кэлбитэй бу кэрэ кыысчаан Кини хара хараҕа мин өйбөр хатанна Кини уһун суһуоҕа мин түспэр түспүтэ Кини сырдык мичээрэ мин сүрэхпэр иҥмитэ Хара-хара уһун суһуох Аттыбар бар буолан хаалбаккын билигин Хара-хара уһун суһуох Эн эрэ эн аккын билбэппин Билэбин, эн миигиттэн ырааххын, эйиэхэ тиийиэхпин, көтөр кынатым суох, ол иһин эйигин түүннэри-күннэри ахтабын саныыбын, долгуйа да күүтэбин, баҕар эн эмиэ ол дьикти кэрэ түүлү ойуулуу сатаан сордоно сылдьарын, ол иһин эйигин түүннэри-күннэри ахтабын саныыбын, долгуйа да күүтэбин. Хара-хара уһун суһуох Аттыбар бар буолан хаалбаккын билигин Хара-хара уһун суһуох Эн эрэ эн аккын билбэппин Хара-хара уһун суһуох Аттыбар бар буолан хаалбаккын билигин Хара-хара уһун суһуох Эн эрэ эн аккын билбэппин Ити курдук биһиги бүгүн түүл кыыһа диэн ырыаннан Эльза Павлова уонна Амур толоруутугар биһиги бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Үтүө сарсыарданан күндү сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын саҕалыыбыт. Оттон субуота ахсын буоларын курдук эһигинниин буолуохпут биһиги ытааччылар Михаил Сергеев. Уонна Алена Антонова бүгүн муус устар алтыс күнэ, субуота, онтон бу кэмҥэ дьэ сорох көрөөччү билде хайыы үйэттэн үлэҕэ үөрэххэ турунан эрэр буолуохтаахтар. Онон бу күҥҥүт эһиэхэ бэрт ситиһиилээхтик аһарыгар баҕарабыт. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Бүгүн муус устар алтыс күнэ, нэдиэлэ күнэ субуота. Бу күн ким үлэҕэ тиэтэйэр, ким үөрэххэ тиэтэйэр, үчүгэй үтүө күнү баҕарар, онтон ким эрэ бүгүҥҥэттэн саҕалаан сынньалаҥа буолуохтаах. Оннук бөҕө тунжа сүрдээх сынньаланнаах дьоҥҥо биһигим сыырабыт эрэ, оттон сарсыардаттан эһиэхэ анаан настарыйаатын көтөҕөргө күн ахсын сарсыардааҥы саҥа күн биэри эһиэхэ анаан кыһаллар, үлэлиир. Оту биһи биэрибитин салгыы ыытабыт, ол курдук бэйэрин биһи биэрибитин дьэ түүл кыһа диэн сүрдээх үчүгэй арыйбыппыт. Биһиги студиябытыгар бүгүн Амур уонна Эльза Павлова ыалдьыттылар үтүө хастардынан. Үтүө Биһиттон бу эдэр ырыһыттар мээнэҕэ студияҕа ырбатыбыт, ол курдук сотору кэминэн кинилэр биһиэхэ сабыс-саҥа ырыаны саха телевидениетигэр аан бастаан сүрэхтиэхтэр, онтон ол ырыаҕа киириэхпит иннинэ соҕотох эйиэхэ диэн ырыа этэ дии. Соҕотох эйиэхэ. Ол ырыаҕа киириэхпит иннинэ оттон кэпсэтэ түһүөххэ. Оттон билигин дьэ тугу үлэлии-хамныы сылдьаҕытый? Мин радиобар барбын. Эльза туллаҕына колледж культуры билигин манныгы курс устудьуонката. Онтон бу Амуровна Эльза Павлова диэн бырайыак үһүс сыла диэххэ. Үс сыл иһигэр үс ырыа таһаардыбыт. Толго биир ырыа буолбут дии. Оттон курдуга. Онтон бэйэбит туспа сольный ыллыыбыт. Оннук эмиэ ырыалар таххаллар. Онно бу бириэмит көһүннэҕинэ сүгүрүйээччилэрбитин бу өһөбүлүүллэр тэҥҥэ ыллыырбытын. Ол иһин хайаатар даҕаны ырыа таһаарыахтаахпыт диэн кэтэһэллэрин иһин ырыа таһаарабыт. Холбоһук ырыалары. Аха, холбоһук ырыалары. Оттон туох гастролларынан иһэр Аха, бу олунньу ыйга Бүлүү бөлөххө баран кэлбиппит. Ньурба, Хунтаар, Бүлүү, Үөһэ Бүлүү улуустар кииннэринэн ситиһилээхтик иккили кэнсиэр көрдөрөн кэлбиппит. Үчүгэй кырттыбыт. Онуттан билигин айан пока тохтоото. Ол даҕаны бодоруһа булды. Эти гастролларга бардаххытына холобура дьон төһө сылдьарый? Сылдьар. Ото биһиги иккиэн эрэ буолбакка эрэ Эльза аҕатынаан халыйааччылаах Антон Иванову кытта халыйтаран итиэннэ ити кэрэчээни кэскилээн тупринаалар им буламмыт барабыт дьон харгы үрдэҕин сылдьар. Үөрэ-көтө көсүллэр. Сөп, онтон дьэ ити ырыаларгытын, саҥа да ырыаларгыт буоллун, эһиэхэ репертуаргытын ким талан биэрэр эбээҕин талан? Эльзаҕыттан аҕаҥ көмөлөһөрө буолуо. То, аха, аҕам ыллыгыт, ыйыгыт тыл биэрэр, музыка биэрэр. Бу холбоһук ырыабытын аан маҥнай ити Николай Слепцов түүл кыһа диэн саха киһитэ билбэт ырыатын билбэт киһи суох, хара-хара уһун суох диэн ааттаах ырыатын ырыатынан бу саха көрдөрүүтүнэр компания үрдэллин биэриитигэр кыттаммыт, оннон кынаттанаммыт, онуттан билигин дьон ырыатын булбакка эрэ бэйэбит айан да буоллун эбэтэр дьон хоһоонунан матыыптаан ырыагынан таһаарабыт. Ото Эльзен биһибилэбитинэн ханнары бөрөс өрөспүүбүлүкэ таһыгар кытары баран ханнары кыттан кэлли. Ага, курсбутунан колледж второй Байкальский международный арт-фестиваль Виват Талант кыттан кэллибит. Гран-при буолан кэллибит. Спектакль көрдөрбүппүт. Номер один по мотивам романа Замятина мы. Чөбөөтү кыттыбыппыт. Эйэн кэллибит. Төһө элбэх үөрэх тэрилтэтэ кытынна ол тэрээһиҥҥэ? Элбэх, аха. Тохор 4 тыһыынча диэбиттэрэ, кыттааччы элбэх этэ. Хоһоонун эмиэ кыттыбыппыт, эмиэ миэстэлэспиппит. Онон ситиһиилээхтик баран кэлбиппит. Оттон били дьэ бу соҕотохтуу толорууга сольнай хобур карьераҕытыгар билигин тутуу былааннаһычаат. Билигин оттон хаҥырылар тахыахтаахтар эмиэ. Эмиэ олорго үлэлии сылдьабыт күүскэ. Оннуттан билигин оттон бу хаҥырыыбытын таһаараммыт, хаҥырыыбытыгар күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Радиоларга биэрдибит. Оннуттан бу телевидение таххыбычча саха иһирин олохтоохторугар билиһиннэрэ кэлэн олоробут. Отохло бір қас биирдии артыыс бэйэтин билиманнык айар үлэтин, кэнсиэр гынан таһаарар, биэчэр оҥорор, араас шоулар оҥороллор дии. Манна даҕатан эттэххэ бүгүн Петр Кулаковскай кэнсиэртээр сылдьар. Онто эһиэхэ дьэ инникитигэр итинник курдук былааннар бааллар да. Бу холбоһукпутун Эльзаны кытта Дьокуускайга бар биир кыракый квартирник оҥорбуппут икки дьон баа кэлбитэ. Онуттан көстөн иһиэ биир улахан туора кэнсиэртэр буолуохтара диэн эрэнэ хаалабыт. Ырыаларгытыгар, ырыаларгытыгар киирдэххэ, бэйэҕит ырыаны хуруйаҕыт дуо эбэтэр дьон хуруйан биэрэр дуо? Уонна хуруйан биэрбиттэрин иһэ маннык бу миэхэ бастабат эбитин диэн хобуртута баһараат да. Иһин биир холобура ырыа көрдүүр буоллаххына бэйэҕэр бассаар, бэйэн тыымбыргар бассаар, дьон сэргэ биһирэбилин ылар ырыатын көрдүү сатыыгын. Кэлиҥҥи ырыалары кэпсиир буоллахха, мин биир бэйэм ити билигин Петр Кемитинов диэн хоһоонньуту кытта ырыааччыны кытта үлэлиир дьабын. Кини ырыатын таһаарыммын эмиэ оттон дьон сэргэ даҕаны сөбүлээбитэ. Онтон бу соҕотох эйиэхэ диэн ааттаах саҥарыыбыт эдэр талааннаах коллегам Аскалон Семенов этиилээх таххыбыта. Мин хоһоонноохпун гынан маһитэтэ оһох диэбитэ. Ону хайдаар иһитэрэн биэрэҥҥит Эльзаны кытта олорбоккут диэн этии киллэрбитин быһа гыммакка тутатына ол хоһоонун ламмын, кыратык сыыс тылларын сыымайдаан, эбэн, көҕүрэтэн, матыыптаан бу Эльзаны кытта соҕотох эйиэхэ диэн ырыаны таһаартыбыт. Дьон сотору кэминэн биһи көрөөччү билиитирини истиэхтэрин онон дьэ олох кыракый кэм хаалла. Мин ыйытыахпар хас биирдии ырыһыт бэйэтин истээччилэрин кинилэр туохтарын дьэ хөбүй саастарын билэр сөп холобура эрчим наар этэр холобура кэнсиэригэр бардым мин истээччилэрим барыта эбээлэр дэһээлэр дедилди онтон эһиэхэ Биһини үксүн холобура ити улуустарга интийдэххэ били кэнсиэр кэнэ хаарска түһүүлэрин буолаллар де. Онно иһин биир бабушкалар кэлэн хаарска түспэттэр. Вот эти түһэр дьоннор бааллар били аймахтар буоллун, андар көрөн ааспыт билэр дьонун иһин эрээреттон үксүн ыччат истэрэ буолар. Оскуола оҕолоро диэн курдук кэлэннэр үчүгэй түһэллэр. Кустуһа кустуһа. Ырыаҕа тылларынан игин хин биртон ол оннук аастаах үлэ эдэр ыччакка намыт оҕо буолуо дии. Үксүн оннук. Төрөөр иһин оннук эрэ буолбакка араас көлүөнэҕинэн араас көлүөнэн хабатардан ырыа оҥоро сатыыбыт. Диэххэ наада. Отонтон хас биирдии киһиттэн иһин биир туох эрэ сыаллаах-соруктаах буоллаа дии. Инникитин хор бэйэҕит бу ырыаннан да буолбакка, бэйэҕит тус олоххутугар туох соруктаах сылдьаҕыт? Үөрэхпиттэн Бастакы курскун ырааппаппын. дии? Бастакы курспун. Өссө үс сыл үөрэнэҕин? Өссө икки сыл хаалла. Үс сыллаах үөрэх. Онтон халгыы баран иһэрим буолар аха. Үөрэхпинэн барыам дьаһаныбын, барар инибин. Былааным элбэх улаханнык хаҥарбаппын. Ото билинэн туох этэтигэр үөрэнэ сылдьаҕыный бу колледж культуры? Менеджер социально-культурной деятельности, то есть организатор мероприятий. Тэрээһиннэри оҥорор. Кэнсиэрдэри, кыракый вечера или курдук. Тэрээһиннэри тэрийээччи буолар Тэрийээччи. Оторго мен оттон чоно бэйэҕит айар киһи бэйэҥ туруорар буллаан дии. Туруорааччы режиссер Эльза Павлова. Эльза Павлова диэн баран оттон кэлин сылдьыҥ алдьыттаан диэн буола буллаа дии. Сәбәттэн читабы бүгүн хастады биһэ кэлэн ааттаах эрдэ кэлэн биһиэхэ студията ыалдьыттаабыкытар махтанабыт. Оннуттан биһиги биэриибит саҕанта түүр кыһа диэтэрэн истибиппит. Онтон билигин дьэ биһиги өссө биир сабыс саҥа ырыаны биһи саха телевидениетыгар сүрэхтиибит. Онон көрөөччүлэрбит истиҥ. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥүтүн бу ырыанан үөрэ-көтө саҕалаан диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Хас субуота ахсын биһигинниин уонна тэҥҥэ бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Хас субуота ахсын саҥаттан саҥа ырыалар, саҥа артыыстар кэлэн эһиэхэ үтүө өрөбүллэри эрэ түстүүллэр. Онон өрөбүллэргитин туһалаахтык атаарыҥ. Онуттан ырыа тойук аргыстаах дьин диэн биһиэхэ баргытыгар сүбэлиибит. Оттон манан биһи биэрибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсөххө диэри. Харахтарбын симдэрбин, сэгэрбин эйигин саныыбын Чаҕыл күндүк бытыны күлүм кылгас эн түгэҥҥэ Соҕотох тоҥмут сүрэхпин букатын ириэрэн Олоҕум суолтата буоллун дии кырдьык миэхэ эн Күннэтэ тапталым өйбүн сүрэхтиир Түлбэр да бу ырыам атыбахат иһиллэр Эн харахтарын сирдьит аргыстарын Өрүүтүн аттыбар санаабар иэйиим сулустара Соҕотох эйиэхэ ырыабын аламмын сүүстүгүл ыллаары Эппэтэх мин истиҥ тылларбын сэгэтэн сүрэхпин аһаары Соҕотох эйиэхэ ырыабын аламмын сүүстүгүл ыллаары Эппэтэх мин истиҥ тылларбын сэгэтэн сүрэхпин аһаары Бүгүн Атынтан атын күн көрүй Эн миндеки мин күндү доҕорум кэлий Оргуйдук дугуйан Эн мин эрэ иккиэн буолуох бу күлүм түгэҥҥэ Эйигин кустарбын, туймарабын сүтэбин Хараҕын чүмпэтигэр быыһаммат күүтүмүрэбин Сүрэҕим уоскуйбат, эрэнэр тардыһар Тугу да билиммэт кини эйиэхэ эрэ талаһар Күннэтэ тапталым, өйбүн сүөргүлэттир Түлбэр да бу ырыам атыбаха иһиллэр Эн харахтарын, сирдьит аргыстарын Өрүүтүн аттыбар санаабар иэйиим сулустара Соҕотох эйиэхэ ырыабын аламмын сүүстүгүл ыллаары Эппэтэх мин истиҥ тылларбын сэгэтэн сүрэхпин аһаары Соҕотох эйиэхэ ырыабын аламмын сүүстүгүл ыллаары Эппэтэх мин истиҥ тылларбын сэгэтэн сүрэхпин аһаары Бүгүн Атынтан атын күн көрүй Эн миндеки мин күндү доҕорум кэлий Оргуйдук дугуйан Эн мин